somebody bit me. Sing. Get the hell out of me. Look at that one. Look at that little girl. Thank you. Come on, pee-pee. Capa bonito, né? Ele vai pra vai pra uma pessoa e depois vai pra outra. Ah, não, blood, but. Harani. Vai. Come up here. Vai aqui. Sobia. Sobia lá em cima, Harani. She'll need help and get those arrows out of there too. Okay, back up, guys. Back up, please. Hey, they want to get camera.